¿Quién es él? ¿Dónde está el tío, tío? Cuidado, pero hay que seguir al que viene de segunda línea, ¿eh? Tiempo de añadido, 5 minutos. Dos, uno, quieto. Era buena, era buena, Johnny. Perfecto, ¿sí o no? Cambio.